Kastoy ti pare, luag-lukat iti ara. Wow, uncle. Bay, nagpabilib niya uncle yaw. No, rekitan na kiwar-kiwar, angot-angot. Apaw, inangot niya uncle yaw, permay. O, apaw na, tata, niramanan niya uncle yaw. Niramanan nan. Apaw, uncle. Di mo may pinuyutan talaga na lang kayos. Apaw, muah. Okay. Apaw, inangot naman na yun, uncle. Apaw, intugaw nan. Apaw, di na inura, di kita kaduan ni uncle nan. Apaw, nginulangal nan. Te carrots, apaw. Dede kong kunada white mechado. Apaw, muy buen. Ni uncle ni muy buen. Apaw, naman na yun. Apaw, yung pangas na. Ningal-ngal naman na yung pak. Apaw, na ka na uncle permay. Apaw, de talin tira natin kung kunada nga beer. Ho. O, na ka na uncle permay. Kitam talay. Nagtataltal mo, ininom ni uncle. Napangkamanin uncle. Plok. Apaw, adaman dalamain. Apaw, prito nga dalam ka anang araw. Ngal-ngal man ni uncle yan na yun. Inal-ngal na lang yung talo. Intira naman na yun. Adaman nakita na nga melon ni uncle. Ang kat anang araw. Kadot makan. Apaw, na ikanin. Sakmul nga daman ni uncle. Permay. Hukpo ulit. 1, 2, 3. Tilmon. Upat. Apo uncle. 1, 2, 3. Yummy manin ang tatanao mga ngal-ngal. Laban na sinalanan. Te spaghetti. Kinararagan ni uncle yo. Te spaghetti ni permay. Tadag. Pak. Apo na talaga ni uncle yo. Permay. Apo na imas na dito yung sos ti spaghetti. Hindi dito kung kunata nga kambal ni Jollibee na. Apo na imbalat man ni uncle ti spaghetti. Permay inangot-angot naman na. Hindi naman inuray ti kadwanan na. Apo na kan JD. Permay na. Inarob-ob ni uncle yung kaslag sa rob-sob ti biso ko. Apo na ngal-ngal mo na uncle tinmulumaw. Apo na yun direkta na namin upat alay na ngal permay na uncle yun nabusog man. Talaga, doon maka na tapay fishbowl ni permay ng basit ti buruk na paunay fishbowl. Agaramit tayo pa iti sauce at paunay imas mo, baby. Ay, paunay talaga ito yung uncle yun. Tira na na so naman na yung tubo na nga ante fishbowl. Unay kan. Uy, tamo ta uncle. Direkta talaga. Permay, deksos pangiwat ni uncle yun. Paunay kan na uncle. Apaw. Apaw, nagsala na yung permay. Yummy! Hi, Len! Hi, Kuya Robin! Hi, paring JP! Arak is life! Cheers, kakadwa! Ay, puntiran uncle yung permay! Nagkantada, nintira ni pare Robin ang tinagsala na pak! Apo! Paring JP, sayaw naman dyan! Hop! And then, ngayon, uncle, apaunay ka ng permay. Apaunay tayo step on permay, uncle na. Apaunay ka,